Jalan menuju ke Sejiram, teman-teman. Kabupaten Kapuas Hulu ya, teman-teman ya.